Nih lagi makan bersama nih di Jawara itu di BD Bekasi. Ini ada guru-gurunya nih. Bersama ini nih. Lagi makan bersama. Enak banget. Minta kuahnya mana? Ikut nih kita pulang dewek. Sejam. Ah, mana? Apa? Pakai apa? Di Bang Erwin Beksi nih. Oh, rame-rame sih. Dari Jakarta. Oh. Sekarang, bentar saya ngajar malah baru kan bilang deh kemarin. Kita masukin YouTube ntar. Ayo masukin YouTube. Pemirsa iya. Kita iya. Menjalankan jurus. Jurus apa? Oh, itu bukan cuma. Iya. Iya.